أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Адам-бериг весет, ялхалгӀа дакъа. يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, اجعل قلبك, хьайн дог делахь, موافقا مع لسانك, хьайн меттехь лелачуьнца догӀуш, ولسانك, хьайн мотт белахь, موافقا مع عملك, хьайн Ӏамалца богӀуш, وعملك صالحا لوجه الله تعالى, хьайн дика хилла йолу Ӏамал лекха волу Делан дуьхьа елахь. فإن القلب المنافق, боккъал мунафикъ стеган дог, مخالف للسانه, цуьнан меттехь лелачуьнца цхьаьна богӀуш ца хуьлу хьуна, ولسانه, цуьнан мотт, مخالف لعمله, цуьнан Ӏамална дуьхьал хуьлу хьуна, وعمله, цуьнан Ӏамал, لغير وجه الله تعالى, лекха волу Делан дуьхьа ца хуьлу хьуна. يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, لو أن كفا من تراب الجنة, боккъалла а буйнахь хьаэцна ялсаманин латта, نشر بالمشرق, малхбалехьа а даржадича, لوجد ريحه, цуьнан хьожа карийр яра хьуна, على أهل المغرب, малхбузехьа Ӏаш болу ахӀлан. ولو أدلي دلو من غسلين جهنم, воьдар чу хьаэцна кхехкаш йолу сийна цӀе охьайоьттича, لتصدعت الأرض السبعة من شدة حره, хӀокху латта тӀехь охьайоьттича, ворхӀ стигал эккхар дара хьуна, дукха чӀогӀа и йовха йолуш. ولو أن حلقة, боккъалла а цхьа зӀай тӀера хьадаьккхина цхьа хӀоз, من سلسلة جهنم, оцу жуьжгӀат чохь хир йолу зӀайнаш тӀера хьаяьккхина цхьа хӀоз, وضعت, и охьайиллича, على ذروة جبل الدنيا, уггар боккха болу, дуьнен тӀехь болу лам лаккхахь охьайиллича, لذاب, и баша беш охьагӀур бара хьуна, كما يذوب الرصاص في النار. ЦӀерг кхоьссина долу эчиг дага а дегна, лала а лаьлла, дӀа ма-даллара, лала а лаьлла, дӀабер бара хьуна. فكيف طاقتك في النار, тӀаккха муха лалур ю хьоьга жуьжгӀате? يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, ما تكلمت بكلمة, хьан багара цхьа а дош ца долу хьуна, ولا نظرت بنظرة, хьо цхьанна метте дӀа а ца хьожу хьуна, ولا خطوت بخطوة, ахь ког а ца боккху хьуна, إلا ومعك, хьайца долуш бен, ملكان, ши малик, يكتبان لك, хьо шадерг а дӀаяздеш. وكم من امرئ قوي, масано, في بدنه, шен дегӀа тӀехь цхьа чӀогӀа а хеташ, шен дегӀа тӀехь онда тоьлла а волуш, ضعيف في طاعتي, суна муьтӀахь хиларехь гӀийла а волуш. فويل لمن جعل قوته على معصيتي, ма докъазалла ю-кх шен дегӀехь болу ницкъ суна Ӏеса хиларе дӀахьаьжна волу стагана. يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, أين من أكل اللذة, мичахь бу и мерзаниг юуш хилларг, والشهوة, шайн шахӀваташ кхочушъеш лелаш хилларш? وأين من جمع الذهب, мичахь бу и дешан гӀовш диттинарш? وأين من جلس على الأهواء, мичахь бу уьш шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа безаш хилларш? والطرب, мичахь бу уьш самукъадаларехь даиманна а Ӏийнарш? قد خرجوا, уьш ара ма бевлла, من الدنيا, хӀокху дуьненера, نادمين, шаьш дохко бевлла а болуш, ودخلوا تحت التراب, уьш бахана хьуна лаьтта кӀела, مستوحشين, шаьш хьере а болуш.